12 di april proximo Aruba ta conoce pa prome bes su Olimpiada di Adulto Mayor. Nos ta hopi agradecido mas cu claro cu Fundacion Movimento ta Bida den cooperacion tambe cu Reach Your Goals Foundation nan a yuda nos cu e trayecto aki ora cu Ibisa a acerca nan. E ta un idea cu a nace despues di un evaluacion cu tabata tin di Wega Intersular aña pasa unda cu Bonaire a comparti di e bunita actividad aki cu nan tin y mesora mi a bisa no, Aruba mester conoce su Olimpiada di nos grandinan y en berdad den e preparacion tumando lugar ultimo lunanan extensamente awe ta oficial cu nos ta anuncia y invita tambe comunidad di Aruba pasobra 12 di april proximo nos grandinan lo ta competi deportivamente recreativamente contra otro na Centro Deportivo Betico Croes na Santa Cruz na e headquarter di ASU y manera cu por a wak awe ta bay tin diferente weganan, disciplinanan deportivo cu nan ta bay participa den dje. Shete grupo total di diferente districto. Cada grupo ta consisti di mas o menos 25, maximo 25 participante. Asina ta bay ta algo grandi y e invitacion na tur nan fansnan y tur esnan cu ta bin apoya nan club, pero na comunidad di Aruba pa bin sostene nos grandinan den e Olimpiada aki. Ta bay tin cuminda, ta bay tin vendorsnan tambe cu lo ta bay haci benta di diferente producto. Pero mas cu tur cos nos kier pa nos grandinan goza y enjoy. Y e highlights ta cu e ganador absoluto di Olimpiada di nos grandinan di Aruba lo bay participa proximo na Bonaire tambe. E Olimpiada ta pa adulto mayor na Aruba. E ta wordo organisa pa promer biaha door di Fundacion Movimento ta Bida cu otro partnersnan. Por ehempel, Lotto pa Deporte, Ministerio di Señora Minister Gerlin Croes di Deporte. Nos a haya ayudo tambe di Lotto pa Deporte cu ta parti di e Ministerio di Señora Gerlin Croes di entre otro Deporte. Nos ta haya ayudo di Reach Your Goal, Señor Giovanni Leocadia, cu ta encarga cu e weganan. Y tambe nos tin mas voluntario di por ehempel IPA, cu e dia ey tambe ta bay asisti cu e weganan aki. Nos tin shete grupo di adulto mayor cu ta bay participa y tambe e shete gruponan aki e ganador tin e oportunidad di bay Bonaire, na unda cu ayanan tambe na Bonaire na juni lo tin competencia di e mesun weganan aki. E ta cuminsa 8 di mainta te cu 4 di atardi y na e localidad di Centro Deportivo Betico Croes na Santa Cruz y nos ta spera un cantidad di famia y conocirnan cu ta bin apoya nan, ya sea nan wela, nan mama, y esey ta haci el mas interesante pa motibo cu bo ta, e ta un dia di famia tambe e ora ey.